Patoor to tora 'ayaway a sinpon, tayni kita tona Cawi' ora cimama cimayaw Kacaw. Ya tiya 2018 o mihecaan i, padatengan tayni tini i niyaro' a milicay, masamaanay hakiya ko no niyaro' itini a pipatireng tona loma'. Sa o sowal sa itini tona mato'asay i ho. Misatika tini a mipatireng tona loma'. Sa tayra i ho i lotok, ira o matiniay a tayal i, o caay ko kafokilan no mita masaPangcahay a fa'inayan ko no matiniay. O nangra koniyan a kici, o kafana'an nangra, o tayal no fa'inayan ko no matiniay. Sa ira to itini kona miala to to kilang, milata' to kilang a mi'apac. Maherek koniyan a tayal i, ira ho kona pililal nangra a micolo' tora kilang. O takadihay kora tatayalen, dengan o tireng kona mamilepon to niya tayal. Ikor sato micolo' to tona kilang i, ira to kona pitahidang to na itini niyaro' a selal. Oya cidatongay hananay nangra, oya mipadangay koniyan a selal. Sapakayni itini to tayal nangra a misaloma', ira kona pipakimad nona mato'asay i kitanan. Tiya misaloma', awa ko tika. Yo kilangay. Kilangay ho kiya miyasolsol sanay a kilang kiyami. Ira ho anini ko, ira ho ko iraay anini. Ira ho Ciwkangan nalo. Tiya kilangay ho yami, ya sofan singay a kilang ko aro' sanay fokeloh. Awa to. Mamito solabo. Hay, awa to itini ko tiraay. Tiya, ira ko laloma' to matiraay. Milikilang milonok saan ko mato'asay, o mama no loma'. Matay kako hiya, ano wakay ho kako. Ano 40多岁 ho kako tatala. Ano li'ay ho ko fatahongal i. Talalotok kako misakilang, mikerit to kilang, tatiniay kilang. Ta caay miletek to kilang ta, misakilang misofansing, milata' to kilang, mi'apac, ya matay pitaw kiyami. Mi'apac han mato'asay kilang. Ira ko tata'angay kilang, ano hatiniay kilang, haw, lefek han ako milefek. Maherek milefek. Sanga'en ako ko ma'apilisay matiniay lotok kira. Sanga'en ako ko lilal, mipalilal, pakaya lilal. Ta lefek to kora kilang, teli sato ra kilang ta milefekan ho kilang. Takang sato itira. Ta kerit han ako ko teloc. Ta pacocok han ako kilang, hatiniay kilang pacocok. Toka, toka han ako tiraw. Ta molon ta ko mimolo. Misa'osi tiya hecek, tini. Sato tartar. Papilena'an. Satoko. Pilena'an, tartar saan a lima, madeng. Taw to, 一二三四，20 madeng to. 20. Hay. Mami malalin ko tata'ang noya. Hay, misikakoan. Tini tolo, tiraw, tiraw a lotok. Tiraw, tiraw saan. Caka sa'opo sa ko kilang kira. Hay, ta. Ilicay han to kora cima ko sitatodongay kangliay no niyaro' no finawlan tiya ho, matiya mama no kapah, mama no kapah tayra i mitatongay. Sowal han kora mama no kapah. Matini palicay kako to kapah. Milikilang. Mipalokolon tora kilang ako. Hatira kora kilang ako kadihay han kora mama no kapah. Icowa saan, itira han kira pasifana' tiya lotok. Itini Taladaw kira. Maraay saan, mangata. Papina ko alansos takowanan. Kiya kapah, kiya mama no kapah kira. Palalikel han kora kilang kira. Kina caay mitengteng, ano tatolo kora tamdaw. Caay kakilangan, sasepat kora tamdaw. Na tosa mitengteng kira. Ano mo^tep kora kilang kira. Yang kina tosa mitengteng, ano tatolo kora tamdaw. Ano tatolo sasepat, caay kakilangan sasepat han kora tamdaw. Kina tosa miala. Ano kina tolo misatikotiko. Tolo. Sasepat, kina tatolo, sasepat kora tamdaw. Kina tolo miala. Madeng. Aco kora tamdaw han kira. Oraan ko alan, saan takowanan kora kapah. Oraan a selal ko alan. Ano kaka no pakarongay, mafokil kora pakarongay ya. Takowanan talalotok. 10年 kina caay macakat kira no. Ora kaka no pakarongay ko alan saan. Oraan ko alan ako. Ta, paliliwen hanaw kira. Somowal kora mama no kapah. Oraan kora alan. Licay na kora kapah tora cecay. Liliwen kora kapah toranan. Milikilang nira haan. Han ako kira kora kapah kira. Na dafak maratar ayaw noranan. Anca karatar. A maosoy kora loma'. A maosoy maranam kora kapah. Saan kora mama no kapah kira hanaw maratar pi. Ti papililiwen kora kapah saan. Papililiwen kora kapah kira. Dafak maratar. Ayaw noranan mama. Milikilang nira. Oraan a selal, tira ko tatala, maratar, saan. Taliyok saan to niyaro' a romakat. Mihaen a romakat. Mama, milikilang nira, saan. Ci Mayaw ngangan kira. Mama, milikilang ni Mayaw, itira, saan. Icowa lotok, itira. Ano kalotongan, kalotongan, tira ko tatala, saan. Maratar, saan. Maan ko licay no mato'asay tiya ho. Hay, mapolong ko kapah to kaying mahemek.